Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu sensi 1975 di Sranan go knapu tapu en eigi futu, den abi wan banti, wan wrokomakandra nanga bigi grontapu orga VN, Verenigde Naties. Fu dati ede meki nownow de de na Sranan misi Marina Walter, di ini nen fu a bigi orga disi sa seti a wrokomakandra mindri Sranan nanga VN. A sori fesi na presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu 15 november di psa de, èn den tu sma disi du kari a fesi gi tori abra a stinga, a wrokomakandra disi fa fu gi en moro skin. Sranan e tapu 46 yari. Na mofo fu masra Kensmil fu Skowtu, dan un kon yere taki den sani di mu de na fesi fu seti a prodowaka disi kon de full speed e lolo nownow de. Covid efu no covid, a prodowaka disi sa go doro. Na wan tesi gi unu a yari disi, masra Kensmil e taki, na tapu wan fasi di fiti. Disi e psa ala yari fu di den wani hari a firi kon baka, fu di na ini a yari 1975 di Sranan knapu tapu en eigi futu, dan a sani disi ben psa tu. Ministri Riad Nurmohamed fu OW wani seti wan spoiti dei. Nanga a dei disi pe sma kan go teki a covid koti na a ministeria na Jagernath Lachmonstrati, dan a ministri wani kraka granlanti fu hari den sma fu go teki a covid koti. Nanga disi a wani yepi fu kibri borgu kontrari covid, ma owktu den sma di e wroko na tapu a ministeria fu OW. A dei disi sa de a tapu 16 fu november de konde a tapu a ministeria, so a e kari ala sma fu kon teki a covid koti na tapu en ministeria 16 fu november de konde. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.